Mas zaj sab sij huam nyob rau hmo no uas kuv rov qab yuav muab coj los tham pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws rov qab tau mloog dua no mas, xws li zaj sab sij huam nyob rau hmo no mas zaj ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj thiab ne yom. Mas tus niam tsev ntawm no nws tias nws yog niam Vam Tswb xeem Thoj no na, uas nws nyob ze ze rau ntawm 52 ntawd. Mas nws hais tias zaj ntawm no mas yog ib zaj sab sij huam qub qub yav ntuj thaum ub lawm thiab xwb no, uas nws los kuj tsis paub tias yog tshwm sim nyob rau thaum lub caij lub nyoog twg lawm thiab. Nws tsuas yog hnov uas lawv cov niam cov txiv tham rau nws mloog thiab xwb no na. Mas kuj yog ib zaj uas txaus ntshai thiab kuj yog txaus tu siab kawg nkaus li thiab no. Es peb ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws peb ho sib tog qab taug lw mloog saib txoj ntawm no nws ho yuav txaus ntshai thiab txaus tu siab mus npaum li cas no na. Mas raws ntawm qhov uas koj tus niam tsev uas koj xa tuaj rau kuv mas koj hais tias, yog tias raws ntawm qhov uas kuv hnov hnov peb cov niam cov txiv lawv tham los mas hais tias, nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd ces tseem muaj ib lub me nyuam zos. Mas lub nyuam zos ntawm no ces tseem muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Npliag no na. Mas Npliag mas nws kuj tsis yog cov uas zoo zoo nkauj thiab, nws kuj yog cov uas ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj nruab nrab xwb. Yuav hais tias kom nws dab dab tuag los kuj tsis dab tuag, yuav hais tias kom nws zoo zoo nkauj kiag no los nws kuj yeej tsis zoo tag npaum li thiab. Ces yog no lauj, nyob rau hauv lawv lub zos ces tseem muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Xyooj no mas ho nyiam nyiam Npliag, ces kuj yeej tuaj tham Npliag tas li na, tiam sis mas Npliag yeej tsis tshua nyiam li. Tiam sis mas Npliag kuj tsis yog hais tias tsis nyiam es kuj yuav hais kiag hais tias kom tsis txhob tuaj tham Npliag thiab no hos. Npliag kuj yeej tseem nrog nws hais lus thiab ntag, tiam sis mas Npliag yeej tsis nyiam nws tag siab li. Ces yog li no ces Npliag txawm tham tham Xyooj ntawd tau ib ntus tom qab ntawd ces, tseem muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Suav no lauj, ho tuaj lwm lub zos tuaj ces ho tuaj nrog Npliag tham ces tus tub hluas ntawm no mas nws ho txawj txawj hais lus thiab, nws hais lus mos mos hais lus zoo zoo xwb ces Npliag tseem nyiam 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 tus tub hluas uas nyob rau lwm lub zos uas yog Suav ntawm no lauj. Ces thaum twg yog hais tias Suav tuaj nrog Npliag tham kiag ces, yog hais tias Xyooj tuaj txog ces Npliag yeej hais rau Xyooj tias kom Xyooj mus tsev los tsis tas li ntawd ces Npliag kuj dag Xyooj hais tias, Hmo no kuv diam diam taub hau li ces koj mus tsev es lwm hmo wb mam tham no ces Xyooj tsis paub ces Xyooj los Xyooj tsev lawm ces Npliag twb teem uas Suav ces nkawd mus sib tham nkawd rau tom tej mus kaum tsev lossis tom tej qab txhab lawm ntag. Ces thaum no ces Xyooj yeej tsis paub li na, ces Xyooj kuj los Xyooj tsev lawm no. Ces thaum no lauj, Npliag tseem pib tham tau Suav ces zoo Npliag tseem pib nyiam nyiam Suav ces Npliag tseem cia li pib ua phem rau Xyooj no na. Ces yog hais tias hmo twg Suav yuav tuaj no mas Npliag twb yeej hais rau Suav lawm tias, Suav, yog hais tias koj tuaj no ces koj nkaum tom qab txhab tod es koj suav kauv xwb ces kuv yeej paub tias koj tuaj lawm. Es koj nyob twj ywm tod tsam ib pliag niag Xyooj uas nyob rau peb zos hauv no nws tuaj ces nws ho pom koj ces nws ho yuav tsis zoo siab rau koj thiab. Ces Npliag twb yeej txwv thiab Npliag twb yeej ntxhi li no rau uas Suav ces thaum twg Suav tuaj txog ces Suav yeej ib nyuag uas xuav kauv tom uas qab txhab xwb ces Npliag dhia ceev ceev mus txog mus saib kiag ces ub, cas Suav twb tuaj txog ntawd lawm ces Npliag yeej zoo siab ces Npliag mus da tsuag tsuag dej na, tej hmo ces twb tsis noj hmo. Ces da tsuag tsuag dej ces tawm plaws tuaj ces ncaj qha khiav mus nkaum kiag rau tom qab txhab ces cia li mus nrog Suav sib tham tod lawm xwb lauj. Ces thaum no Xyooj tuaj ces Xyooj yeej tsis paub li ces Xyooj mus hu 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 ntawm tej muam kaum tsev los. Thaum no ces Npliag twb tsis nyob hauv txaj ces Npliag kuj yeej tsis teb li ces hu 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 txaus ces Xyooj cia li rov qab lawm xwb. Ho tej thaum es yog hais tias Xyooj tuaj txog es yog tias Npliag tsis tau tawm mus nrog Suav nyob ces Npliag kuj yeej dag Suav tias, Suav, zoo li peb li dej yuav tag lawm thiab, koj puas kam es koj pab mus nqa ib raj dej puag nram kwj ha nrad los rau kuv ntxuav tais diav yog tsam no muaj ntsis tsaus ntuj lawm kuv tsis tshua tau luag. Ces Npliag tseem dag kiag li no rau Xyooj ces Xyooj tsis paub ces Xyooj kuj kam ces Xyooj nqa kiag aub tog raj dej ntawd mus ntim dej tsuag tsuag puag nrad lawm ces Npliag khiav ncaj qha rov qab mus nkaum kiag rau tom qab txhab ces, o, Npliag rov qab mus nrog Suav sib tham tod lawm xwb lauj. Ces ib pliag ces Xyooj ev dej los txog, ces ua cas pom Npliag niam ces Xyooj mam noog Npliag niam ces Npliag niam tias, Ub, me tub Xyooj, peb cov dej twb tseem tshuav ntau ntau a, es ua cas koj mus nqa dej los no los? Mas tias, Ub, twb yog Npliag tias dej tag lawm es tsis tau dej ntxuav tais diav no ces kom kuv pab mus nqa no ces kuv thiaj mus nqa xwb. Ces tseem hais li ntawd tas xwb ces Npliag niam los hu kiag Npliag hauv tsev los ua cas tsis hnov Npliag teb qhov twg, mus saib kiag tom txaj los ua cas tsis pom Npliag tom txaj lawm. Tawm plaws nraum zoov tuaj, tuaj hu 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 txhua qhov chaw los cas tsis hnov Npliag teb li lawm ces, o, tseem hais kom Xyooj mus nrhiav rau tom Npliag cov niag maum khub tsev no los. Xyooj mus txog ces Xyooj mus ncig tsuag tsuag mus noog ces lawv cov maum khub ntawd ces lawv yeej muaj leej tug leej tug hluas nraug lawm ces lawv yeej tias lawv tsis pom Npliag li ntag. Ces Xyooj nrhiav nrhiav tsis tau ces Xyooj cia li ua siab rov qab los mus tsev lawm xwb. Ho yog tej hnub es yog tias Npliag lawv ua teb es yoo teb ntau ntau es ntxim tias yuav ua teb tsis tag ces, yog hais tias hmo ntawd es yog hais tias Xyooj xub xub tuaj lawm no ces Npliag ua txuj dag kiag Xyooj tias, Xyooj, tag kis koj puas kam mus pab kuv niam peb ua teb ib hnub na? Peb li teb fab fab li es kuv niam peb ua tsis tag li. Ces Xyooj tias, Tau kawg los mas, tag kis kuv mam mus pab nej ua teb ib hnub. Hais kiag no kiag xwb ces Npliag nrog kiag Xyooj tham tsuag tsuag ob peb lo ntawd xwb ces hnov kiag lub suab xuav kauv kiag rau sab tom maum kaum tsev lossis tom lawv tej qab txhab tuaj lawm ces Npliag nrog kiag uas Xyooj tham tsuag tsuag ob peb lo tag nrho xwb ces Npliag twb ua txuj dag kiag Xyooj tias, Ub Xyooj, tag kis peb yuav sawv ntxov mus teb thiab ces hmo no ces wb tham li no xwb kuv maj mus pw, tsam tag kis kuv ua sawv tsis tau los ua tshais ces kuv niam lawv ho cem cem kuv thiab no. Ces Npliag ua txuj muab qhov rooj kaw kiag xwb ces Xyooj los kiag tsev lawm ces Npliag rov qab qheb plho qhov rooj ces Npliag nrab qha rov qab mus nrog Suav tham lawm xwb lauj. Ces kaj ntug tag kis ces Xyooj tsis paub ces Xyooj kuj tuaj mus pab Npliag lawv ua teb ib hnub. Tsaus ntuj los txog kiag tsev ua hmo tsuag tsuag noj tag nrho xwb, Xyooj tuaj txog ntua xwb ces Npliag twb rov qab hais tias, Ub, hnub no tshav ntuj kub kub li, diam diam kuv taub hau li, ces hmo no kuv pw tso lauj, sab sab kuv li os Xyooj, es cia lwm hmo wb mam tham yog. Ces tseem rov qab dag Xyooj li no ces Xyooj tsis paub ces Xyooj kuj rov qab los mus tsev lawm. Ces pheej tab dag Xyooj mus ua Npliag qhev tiam sis mas Npliag pheej tab mus tham Suav lauj. Ces ua ua li ntawd ces tseem muaj ib hmos ces Xyooj tseem tuaj yav lig zog no. Ces Xyooj tuaj txog ces ua cas pheej tsis tshua pom Npliag nyob hauv tsev thiab hu npaum cas los ua cas tseem tsis hnov Npliag teb li ni. Ces Xyooj tseem muaj ntsis dim zis no los mas ces Xyooj tseem mus tso zis rau tom lawv lub niag qab txhab no ces ua cas mus txog rau tod na has ua cas Npliag tseem tuaj mus nrog ib tug hluas nraug zaum rau tod mas ob niag mas sib puag zoo tshaj os, tseem tab tom sib tham sib ntxhi rau tod lauj. Ces thaum no Npliag pom kiag Xyooj ces Npliag ceeb ib plhaw ho Suav kuj ceeb. Xyooj thiaj tias, Ub Npliag, cas koj siab phem ua luaj li. Tos kuv tias cas ib ntus no kuv tuaj thaum twg los koj niam tias koj niam diam diam taub hau thiab koj tsis khoom li ub li no no. Yog koj twb muaj dua lwm tus Hmoob lawm los sav? Ua cas koj muaj es cas koj tsis ua tib zoo hais rau kuv, es cas koj cia li tab meeg dag kuv li ko li? Tos ib ntus no kuv tuaj thaum twg los koj niam sab sab nkees nkees mob mob taub hau li no. Ub, koj siab phem dhau, zaum no kuv paub lawm lauj. Ces thaum no ces Npliag kuj ua tib zoo hais rau Xyooj tias, Ub Xyooj, tsis yog ib yam koj xav, twb yog lawv nyuam qhuav tuaj kuv nyuam qhuav nrog lawv hais lus ntawm no xwb. Xyooj tias, Ub, kuv tsis ntseeg lauj. Tos tau ib ntus no kuv tuaj hu koj thiab kuv tuaj nrog koj hais lus thaum twg los koj yeej tab muab kuv ntiab mus tsev xwb los los. Ntshe tej zaum koj yeej muaj koj ib tug Hmoob lawm. Ces thaum no ces Xyooj pom li ntawd tag ces Xyooj txawm tu siab ces Xyooj txawm los mus tsev lawm no. Ces Xyooj cia li tsis kam tuaj mus tham Npliag li lawm na. Ces ntshe nyuam qhuav tau li thaj tsam li ntshe ib nyuag lub hlis tom qab xwb ces, ub, tseem hnov hais tias Npliag muaj me nyuam no lauj. Ces thaum no ces Npliag ho muaj Suav tus me nyuam na, Mas tiag tiag mas Suav los Suav kuj tsis tshua nyiam npliag thiab os. Suav tsuas yog lam tuaj tham lam tuaj ntxias npliag xwb, Suav lub siab mas Suav yeej tsis nyiam npliag tag siab. Tiam sis mas npliag mas npliag ho nyiam nyiam Suav tag siab li lauj. Ces thaum no ces ho los muaj uas Suav tus me nyuam lawm ces Suav tsis pom qab ua cas ces Suav thiaj li tuaj yuav npliag mus ua Suav tus poj niam lawm na. Ces thaum no ces lawv tuaj noj tshoob ces Xyooj yeej chim chim siab na, thiab Xyooj cov phooj ywg yeej hais rau Xyooj tias, Ub npawg, ua cas koj twb mus tham tham npliag cas koj ho tsis yuav npliag cas? Tos peb nco xwb cas txawm sim hnov tias npliag muaj niag uas Hmoob ntawd tus me nyuam lawm cas ho tsis yog koj tus no? Peb twb xav tias ntshe tej zaum neb sib tham tag npaum ko ntshe yog muaj ntshe tej zaum yog koj tus no. Xyooj txawm tias, Hu yog kuv yuav paub paub cas? Tej niag hluas nkauj ntawd siab phem ua luaj li, dag yus ua nws qhev nkaus xwb. Es nws twb yeej tsis tham yus li, nws yeej muaj nws ib tug hluas nraug nws muab zais ntshis, ob niag mus sib nyiag sib tham rau tom qab txhab nkaus xwb. Es ntshe nkawd twb sib tham hov ntev lawm kuv mam li ntes tau ces kuv thiaj li mam tu siab ces ua cas nyuam qhuav los tau tsis ntev no ces tseem hnov tias muaj me nyuam li no thiab xwb. Kav liam mas, ib niag neeg yeej siab phem phem li ntawd. Ces Xyooj kuj tseem hais li ntawd tag xwb ces Xyooj tseem tsum lawm no. Ces npliag lawv txawm tuaj ua tshoob ntawd tas ces npliag kuj mus ua neej mas kuj yeej mus lawm ntsiag moo to na. Kuj yeej mus ua lub neej sib sib hlub li luag tej uas niam txiv thiab ntag. Tiam sis mas npliag mus yuav npliag tus txiv uas lub npe hu ua Suav ntawm no tau rau lub hlis xwb na, npliag plab me nyuam ntawm no tseem tshuav ib lub hlis diam thiab es thiaj mam yug. Ces Suav twb rov qab pib ua hluas lauj. Suav rov qab pib ua hluas, pib ua hluas nraug ntag. Yeej tham hluas nkauj tab tab tog tog li ntag. Tab hais tias lawv mus pw teb kiag los yog Suav paub tias daim teb sab tid muaj hluas nkauj tuaj no xwb ces ib pliag tsaus ntuj noj hmo tsuag tsuag tag xwb ces Suav yeej hla hlo teb ntawd mus rau sab tid mus tham hluas nkauj li lawm ntag. Ces thaum no ces npliag los kuj yeej hais tsis tau li lauj. Thiab tsis tas li ntawd los Suav niam Suav txiv lawv kuj yeej tsis hais li thiab na. Ces Suav rov qab los ua hluas, rov qab los tham tham hluas nkauj li ntawd ces npliag los yug kiag tau npliag tus me nyuam ntawm no los yeej yog hais tias twb yog zoo kawg muaj niam pog niam pog tseem nrog tu na. Suav twb yeej yuav luag tsis los puag me nyuam li ntag. Es thaum npliag nyob hli ntawd ces yeej yog niam pog tu uas npliag ntau xwb no. Ces ib hnub ces Suav tsuas yog dag hais tias Suav yuav mus pab phooj ywg ua teb rau qhov no rau qhov no mus nrhiav nyiaj no, tiam sis mas tiag tiag tsis yog. Tsuas yog caum cov phooj ywg lawv mus yos hav zoov thiab mus tham hluas nkauj nyob rau kev deb lawm ces mus lawm tsheej ib ob hmo tej ntawd es mam los mus tsev xwb. Ces los txog ces tsis tau nyiaj ces tseem mus qev phooj ywg tej nyiaj kom phooj ywg ho muab me ntsis nyiaj los rau Suav kom Suav nqa los tau rau poj niam pom kom poj niam paub tias yog lawv mus ua zog es poj niam thiaj tsis cem. Es tom qab ntawd es Suav mam li ho mus ua lawv zog lossis mam mus ua lawv qhev pauj uas cov nyiaj ntawd xwb no na. Ces yog li no thaum uas npliag ho mus yuav Suav es npliag los yug me nyuam ntawd lawm ces nyob rau nram zos nram no lauj, ces Xyooj thiab Xyooj ob tug phooj ywg, ib tug lub npe hu ua Kos thiab Yias no ces lawv peb leeg lawv txawm sib yaum mus yos hav zoov, yuav mus pw tim hav zoov li ob peb hmo lawv mam los tsev no ces lawv nyuam qhuav mus txog thawj thawj hmo ces lawv twb pw ces twb 4 moos yav yuav kaj ntug ces nyias kuj mus nyias lawm no. Nyias kuj mus yos nyias, koj mus koj qhov kuv mus kuv qhov, ib tug zoo li kuj mus ib leeg ib qho lawm, kuj tsis yog tias yuav mus sib sib ze thiab ho twb yeej mus ib nyuag deb tsawv lawm thiab los mas. Tiam sis mas tag kis ntawd ces zoo niag pos pos huab ces twb 6 moos pom pom kev lawm los twb pos pos huab ces zoo li niag no no thiab ces nas los tsis tawm thiab ces Xyooj txawm taug kev los rau nram chaw pw nram no no ces Xyooj txawm los tod los ces ub, thaum no lauj, Kos tseem nyob pem no ces Kos ntsia ces ua cas yog tib tug txiv dais ntag. Los mas tib tug dub nciab ho phoom tej niag hav nroj hav tsuag mas tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag los ntag. Ces thaum no ces Kos cia nta loo phom tom no tos lauj, ces los ze zog twb pom tsis tshua tseeb thiab ces Kos cia xa tib phom nrov pab, qhov ntawd tod ces tej ua neeg. Xyooj cia li ntog nrov poog rau tod los ces hnov Xyooj ob ntsub ob ntsub xwb ces Kom twb tseem tsis tau nqes los mus saib thiab no, Kom kuj ntshai tsam ib pliag tua tsis tuag. Kom tseem rov qab tswm tsuag tsuag phom tag nrho ces ua cas tsis hnov nti li lawm ntag. Ces Kom thiaj li mam nqes los mam mam nqes los mam mam los xauj seb puas tau tuag zoo no. Mam los xauj mam saib na, ua cas tsis yog leej twg lauj, ua cas ho yog Xyooj lauj. Ces thaum no ces Kom tsis pom qab ua cas lauj, Kom cia li yoo thiab Kom cia li ntshai ces Kom twb tsis tau luag yuav mus kov Xyooj no na. Kom cia li ncaj qha los rau tom chaw pw tom no ces tib pliag twb yog 7 moo tej ntawd lawm ces Yias mam los txog lauj. Ces Yias tias, Ua cas pom koj xwb cas tsis pom Xyooj? Ces Kom ces ua ntsej muag tuag tag ho plhu ces daj tag lauj. Yias saib kiag Yias tias, Es ua cas tsis pom Xyooj los na, los Kom no ces Kom thiaj mam tias, Ub, npawg lauj, muaj teeb meem lawm lauj. Thaum puag ta koj puas hnov kuv tua ib phom nrov ntawd? Thiaj tias, Hnov thiab mas, tiam sis kuv nyob deb deb kuv twb hnov thiab. Es yog koj tua dab tsi na? Ub, tsis paub lauj, xyov npawg Xyooj los puag tod los ces kuv ntsia npawg Xyooj ces zoo li ib tug dais ces los txog ze zog li kuv tua tib phom ces ntog ces kuv rov qab tswm tswm tau tshuaj phom ces kuv mam mus saib ces yog npawg Xyooj, es npawg Xyooj tuag rau tod lawm. Thiaj tias, Dag tiag na? Tiag hos. Mam li coj Yias mus saib ces mus txog rau tod ces ua cas Xyooj twb txhav rau tod lawm lauj. Ces ub, tsis pom qab ua cas lauj. Yias thiaj li mus muab Xyooj kho tsuag tsuag cev tag nrho, thiaj khaws kiag Xyooj rab niag phom txiav tsuag tsuag nplooj tsawb txiav ub txiav khaub ub no los vov tsuag tsuag Xyooj ces nkawd ob leeg thiaj mam los tsev lauj. Ces mam los hais kwv hais tij thiab mam los hais Xyooj niam Xyooj txiv lawv ces lawv sawv daws thiaj li mam mus kwv Xyooj los na. Ces kwv los txog ces yeej saib ces yeej tua ncaj tshaj plaws no teb hauv siab ntag no. Ces tuag kiag ntawm chaw ntawd ces Kom yeej lees tias Kom yeej tau tua li ntawd ntag, Kom yeej pom li ntawd ces kuj yeej tsis pom qab ua cas na, kuj muab nqe taub hau ntawd rau nkawd ob leeg ua tus ris them ntag, thiab muab lub ntees ntawd rau nkawd ob leeg yog tus ris tha no. Ces thaum no ces Xyooj tuag tag ntawd tau li ib tog xyoo xwb na. Ces Npliag thiab Suav nkawd ces niaj hnub sib cav sib ceg lauj. Suav niaj hnub mus ua hluas xwb, yeej tsis pab Npliag ua noj ua haus, yeej tsis pab Npliag zov me nyuam ib pliag li ntag. Hais thaum twg ces sib ceg xwb, hais thaum twg ces sib ceg xwb. Los thiab tsis tas li ntawd los thaum ntawd ces Suav ho mus tham tau ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj kawg nkaus na, tseem zoo nkauj dua Npliag thiab lauj. Ces Suav tseem niaj hnub los nrog Npliag sib cav sib ceg, niaj hnub los ntiab Npliag tias, twb kom thaum ntawd koj niam ntshaw kuv es koj niam muab kuv zais ntshis es niam tsis pub koj tus hluas nraug es pom kuv ib pliag li. Yog tias thaum ntawd koj txhob ntshaw kuv ces ntshe kuv twb yeej tsis yuav koj li os. Kuv saib koj ntshaw kuv dhau lawm es kuv thiaj li lam los tham koj ua si xwb. Tiag tiag koj xav tias kuv nyiam nyiam koj no, kuv yeej tsis nyiam koj li os. Ces Npliag kuj teb loo thiab lauj tias, yog kuv paub tias koj phem tag npaum ko, koj xav kom kuv tham koj los kuv yeej tsis ntshaw tham koj li os. Twb kom thaum ntawd koj niam tuaj dag kuv tias koj niam nyiam kuv npaum ub npaum no ne, kuv ruam ruam es kuv thiaj tso kiag kuv tus hluas nraug ntawd tseg xwb os. Yog tias kuv paub tias koj phem thiab lim hiam tag npaum ko rau kuv ces ntshe koj ntiav kom kuv tham koj kuv yeej tsis tham li os. Kuv xum mus yuav kuv tus hluas nraug ntawd ntshe tseem hlub kuv tshaj koj. Ub, tseem hais li no thiab ces Suav npau taws lauj, ces Suav cia muab Npliag ntaus lauj thaum ntawd. Ces sib ntaus hauv tsev ces niam pog txiv yawg los cheem los Suav yeej tias twb kom nws hais nws tus qub hluas nraug ua dab tsi no ces Npliag los Npliag kuj tsis nyoos thiab lauj, Npliag kuj tias es twb kom koj pheej hais kuv npaum ub npaum no thiab, yog koj tsis pib ces kuv yeej tsis pib thiab ntag. Zoo li koj phem tag npaum koj ko kuv yeej tsis ntshaw yuav koj li lawm no. Ces tsis yuav los kuj tsis yuav thiab ntag no ces hmo ntawd ces Npliag cia khiav kiag mus rau tom Npliag lawv ib tug dab laug tsev ces Npliag cia mus pw rau tod ces kaj ntug tag kis ces Npliag cia ncaj qha los rau nram niam tais yawm txiv nram no lauj. Ces los txog rau nram no ces Npliag yeej hais tias Npliag tsis yuav li lawm ntag, ciaj thiab tuag los yeej tsis yuav li lawm. Ces hais tsis tau ho Suav los Suav kuj yeej tsis kam tuaj tos li thiab na. Nyias tos nyias tawv nyias tos nyias heev ces koj los tsis nyoo kuv, kuv los tsis nyoo koj. Ces hais tsis tau ces ob tog niam txiv cia li muab Suav thiab Npliag nkawd lub neej rhuav tshem lossis cia cia nkawd sib nrauj kiag lawm xwb no. Ces thaum no lauj, Npliag ho ua poj nrauj rov qab los ces los tau muaj ob peb lub hlis los ua cas tsis muaj ib tug tub hluas yuav tuaj nrog yus tham lus li lauj. Cov muaj ces twb yog tib cov niag laus laus ib yam yus txiv lawm xwb. Ces tus twg noog Npliag los tias, ua cas me ntxhais, koj nyuam qhuav mus ua neej tau ib xyoos ntau no xwb cas koj tseem siv rov qab los lawm es yog ua cas vauv tsis hlub koj los yog ua cas no los? Npliag yeej hais rau lawv tias, yog phauj lauj lossis niam hlob niam ntxawm lauj, twb yog thaum ntawd kuv ruam ruam es kuv thiaj mus yuav nws xwb, yog kuv paub tias phem tag npaum no mas ntshe ntiav kom kuv yuav nws kuv yeej tsis yuav li os, kuv xum yuav nws ces ntshe kuv xum yuav Xyooj os. Niaj hnub no kuv tseem khuv xim Xyooj kawg os. Yog tias Xyooj txhob tuag, yog Xyooj paub tias kuv rov qab los no ces ntshe Xyooj twb rov qab tuaj lawm ces ntshe kuv twb tos tsis tau peb tag kis ces ntshe kuv twb khiav kiag mus thawj Xyooj lawm xwb os, ntshe Xyooj tseem hlub kuv dua. Ces Npliag tseem pheej hais li no rau Npliag cov phauj niam hlob niam ntxawm lawv txhua leej txhua tus lauj. Ces tseem muaj ib hnub ces Npliag tseem nrog Npliag lawv cov phauj es mus pab lawv nthua nroj nplej ces lawv kuj tseem noog noog txog Npliag lauj, hais tias Npliag mus ua neej yog ua li cas rau li cas no ces Npliag los kuj yog cov neeg uas ncauj heev heev thiab ces Npliag tseem rov qab hais li qub thiab ntag. Rov qab piav piav rau lawv mloog tag ces Npliag kuj tias, Npliag khuv xim Xyooj tshaj. Yog hais tias Xyooj tsis txhob tuag ces ntshe tej zaum Npliag los zaum no ces ntshe Npliag twb hais Xyooj kom Xyooj tuaj yuav Npliag lawm ntag. Niaj hnub no mas Npliag tseem nco Xyooj tshav ntuj nrig, es Xyooj thiaj li hlub Npliag, Npliag txib li cas los Xyooj niam ua li ntawd. Npliag txib kom Xyooj mus nqa dej los Xyooj niam mus nqa dej, txib kom mus nrog Npliag lawv ua teb los Xyooj yeej kam tuaj mus nrog Npliag lawv ua teb li. Cas Npliag khuv xim Npliag lub neej uas puag thaum ua hluas nkauj ntawd. Yog paub li no mas ntshe Npliag xum yuav Xyooj ces ntshe hnub no ces ntshe Xyooj twb tseem nyob, Xyooj twb tsis tau tuag no. Ces Npliag tseem tham tham li ntawd tom teb rau lawv mloog tag ces ua cas tsaus ntuj hmo ntawd lauj, Npliag tseem ua npau suav hais tias Xyooj tseem los lauj. Xyooj tseem los ces Xyooj tseem los hais rau Npliag tias, Ub Npliag, es koj twb rov qab los nrog koj niam thiab koj txiv lawv nyob lawm los cas? Cas hnub no kuv niam hnov koj niam hais hais lus ib hnub tom teb, kuv niam los saib na, ua cas koj twb rov qab los nrog koj niam koj txiv lawv nyob lawm los sav? Ces Npliag tseem mus khawm nkaus Xyooj no ces Npliag tseem quaj quaj rau Xyooj tias, Ub Xyooj, cas kuv khuv xim kuv lub neej ua luaj li, paub li ntshe kuv yuav koj xwb ces ntshe kuv lub neej twb zoo lawm os. Ces Npliag tseem mus quaj quaj li ntawd rau Xyooj ces Xyooj tseem hais rau Npliag tias, Ab Npliag, tsis ua cas li los mas, txawm hais tias koj rov qab los lawm los yog koj kam yuav kuv no ces kuv yeej kam yuav koj kawg nkaus li os. Ces Npliag tseem tias, Yog koj kam yuav kuv thiab no ces kuv los kuj kam yuav koj thiab tiag. Xyooj tseem tsawv nkaus Npliag tes ces tseem tias, Mus, yog li ces kuv coj koj wb mus lwm qaib li. Ces hauv Npliag zaj dab ntub npau suav ntawd mas yeej mus txog kiag rau nram Xyooj lawv qhov rooj tsev, txog kiag nram qhov rooj tag lawm no. Ces ua cas tus los lwm qaib ho tsis yog uas Xyooj txiv, ua cas ho yog ib tug yawg laus ho nqa ib tug qaib dib los lwm nkawd ntag. Ces lwm tag nrho ntawd ces ua cas coj kiag Npliag nkag plho hauv tsev xwb ces Npliag tseem tsim dheev los no. Ces Npliag tseem tsim dheev los ces zoo li Npliag tseem xob xob pob qav kaw xob xob ib ce no. Ces dhau ntawd los ces Npliag kuj yeej tsis tham rau uas Npliag niam thiab Npliag txiv lawv li no. Ces tau ob peb hmo ces Npliag yeej ua npau suav pom Xyooj los ib hmos li ntag. Ces los thaum twg ces yeej npau suav li qub, yeej tias los coj Npliag mus yuav ces yeej coj mus txog nram tsev ces lwm qaib. Ces twb npau suav li no tau muaj peb plaub hmo lawm no na, tiam sis mas tsis yog peb plaub hmo sib law liag no. Ib ob hmo ob peb hmo npau suav li no ib hmo, ib ob hmo ob peb hmo npau suav li no ib hmo li ntag. Ces twb npau suav tau muaj peb plaub zaug lawm ces txawm muaj ib hnub ces Npliag tseem mus nrog uas Npliag cov niag maum khub uas lawv tseem tsis tau mus yuav txiv ntawd lawv tseem xaws paj ntaub zom zaws ces Npliag tseem tham Npliag zaj niag npau suav no rau lawv tias, Ub lawv, ua cas kuv rov qab los no es Kuv pheej hais txog niag Xyooj ntawd cas tau ib ntus no cas kuv pheej npau suav pom Xyooj mas Xyooj tab los coj kuv mus yuav mas yeej coj kuv mus ti nkaus rau puag nram Xyooj lawv tsev li tiag. Es yeej coj kuv mus ti nkaus ti nkaus nram Xyooj lawv tsev, yeej lwm qaib kiag tag nrho ces yeej coj kiag kuv nkag plho Xyooj lawv tsev lawm. Ces Npliag txawm mus tham tham li no rau Npliag lawv cov maum khub mloog ces lawv kuj hais tias, Ub Npliag, yog tias zoo li ko lawm no mas koj kuj tham rau koj niam lawm thiab koj kuj tsis txhob seev seev txog Xyooj lawv lawm os. Xyooj lawv twb tuag lawv twb mus lawv lawm, thiab ntawm koj twb tsis zoo seev lawm ces kav liam koj tsis txhob seev seev lawm. Ces lawv tseem hais li ntawd tag rau Npliag ntawd xwb ces Npliag kuj cia li tsum. Npliag kuj tsis los mus tham rau Npliag niam thiab Npliag txiv thiab no. Ces dhau ntawd los ces lawv mus ua teb ces ub zoo li Npliag cia li tsis tshua nrog los Npliag lawv cov maum khub thiab Npliag lawv cov phauj thiab niam hlob lawv hais lus li lauj. Ces zoo li Npliag cia li pib kho siab na, pib kho kho siab thiab zoo li rov qab xav xav mus yuav txiv li lawm ntag. Ces ub muaj tej hnub ces Npliag yeej mus nroo rau Npliag cov maum khub thiab lawv cov phauj tias, Ub, cas yus niam ua ib tom neej no los lawm cas yus lub neej niam tsis zoo li thaum yus ua hluas nkauj lawm. Cas tsam no ces yus xav xav rov qab mus yuav txiv los cas niam tsis muaj leej twg tuaj yuav yus li ne? Yog lam muaj tej tug hlub hlub yus nyiam nyiam yus mas ntshe kuv yeej tsis nyob li no li lawm lauj, kuv yuav mus ua kuv ib lub neej. Ces Npliag mus txog qhov twg ces Npliag pheej seev, mus txog qhov twg ces Npliag pheej seev ces Npliag seev seev ntawd tau ib lub hlis xwb ces Npliag cia li los qaug txaj na. Ces thaum Npliag los qaug txaj Npliag los mob ntawd lawm mas, ntawm Npliag lub tog hauv ncoo thiab ntawm Npliag tej niag pam vov ntawd mas, Npliag pw ib hmos los mas muaj ob peb txoj niag plaub txawv txawv liab liab, zoo li yuav yog plaub miv los kuj tsis yog, zoo li yuav yog plaub tsov los kuj tsis yog. Yeej poob ob peb txoj plaub tsib txoj rau ntawm Npliag tog hauv ncoo thiab ntawm Npliag tej pam li. Ces txhua tag kis Npliag sawv los mas ua cas yeej muaj cov niag plaub ntawd los poob rau ntawm Npliag daim pam. Ces Npliag twb yeej hais rau cov niam hluas hais tias leej twg pheej nqa miv lossis pheej coj tsiaj dab tsi los pov rau kuv txaj no cas kuv pw ib hmos tsim los cas pheej muaj ib co plaub txawv txawv li no li no. Ces Npliag niam thiab Npliag txiv lawv los lawv kuj tsis paub thiab na. Ces Npliag los mob ntawd tau li thaj tsam li peb hnub xwb ces, ub, hmo ntawd ces ntuj tseem los los nag ib hmo lauj. Ces tag kis ntawd mas yeej tsis tau muaj leej twg sawv li na, tsuas yog Npliag niam yog tus thawj thawj tug sawv los ua tshais xwb. Vim rau qhov thaum ntawd ces Npliag twb mob mob es Npliag twb sawv tsis tau los ua tshais. Ces Npliag niam sawv los ua tshais ces Npliag niam los sau cov tais diav twb pom pom kev kab tias 6 moo lawm ces yuav nqa tais diav tawm tuaj mus ntxuav rau nraum zoov no ua cas tawm tuaj mus txog rau nraum zoov no cas cia pom ib tug hneev taw me me zoo li hneev taw me nyuam yaus tseem los kiag rau nram lawv lub qab nkauj npuas nrad los no, los ncaj qha ces tseem los kiag rau ntawm Npliag lawv lub qhov rooj tag ces cia li los nres rau ntawd lawm. Yeej tsis pom tus hneev taw ntawd mus qhov twg li lawm ntag. Ub, Npliag niam kuj saib saib cas tus hneev taw no txawv ua luaj li. Npliag niam thiaj mus ntxuav tais diav ces tab tom ntxuav tais diav ces Npliag txiv ho sawv los tawm plaws los txog qhov rooj tag ces Npliag niam thiaj hais rau Npliag txiv tias, Thaub, koj sim saib niag hneev ntawm koj seb cas tag kis no kuv sawv los no cas muaj ib tug hneev taw txawv txawv li ko. Mam taw tes ces Npliag txiv thiaj li mam mam taug tus hneev taw ntawd na ua cas mus rau nram qab nkauj npuas ces ci ploj rau nrad lawm. Ces cov yau yeej tsis tau muaj tug sawv na, thiab tsis tas li ntawd los nyob rau thaum ntawd Npliag lawv los kuj yeej tsis muaj ib tug me nyuam me loj li ntawd lawm os. Cov hneev taw no mas zoo cov hneev taw me nyuam yaus uas nyuam qhuav yug poob thav xwb twb tsis tau txawj mus kev na. Twb tsis zoo li cov me nyuam yaus hneev taw li ib ob xyoos loj loj ntawd. Niag hneev taw me nyuam yaus xwb tiag tiag li ntag. Ces tseem saib saib tag xwb ces tseem tsum, kuj yeej tsis xav hais tias ntshe yuav yog tej niag no es yuav los looj koov rau Npliag thiab no. Ces hnub ntawd ces yav li 4 moos yuav tsaus ntuj xwb ces, ub, Npliag tseem los hais rau Npliag niam lauj. Npliag cia li sawv los zaum rau ntawm uas ntug cub na. Npliag niam tseem tab tom npaj yuav ua hmo zom zaws ces Npliag cia li sawv los zaum ntawm ntug cub ces Npliag cia li los hais rau Npliag niam tej tug niag ruam ruam li no tias, Ub niam, kuv mob mob li no ces nej tsis muaj tus tu kuv ces ntshe tej zaum kuv yuav mus yuav txiv lawm na. Es kuv yuav mus yuav txiv lawm thiab ces ntshe nej mam nyob na. Tseem los hais li no no ces Npliag niam tseem tias, Es koj yuav mus yuav leej twg na? Kuv yuav mus yuav kuv tej qub hluas nraug xwb. Lawv twb los tos tos kuv lawm thiab ces ntshe tej zaum kuv yuav mus yuav txiv lawm na. Es nej mam nyob os, yog tias ib pliag nws tuaj no ces kuv nrog nws mus lawm na. Nyob los nyuaj nyuaj nej thiab ces kuv yuav mus lawm. Tseem hais li no rau Npliag niam ces Npliag niam kuj xav tias ntshe tej zaum yog Hmoob thiab los mas, vim rau qhov tias tej niag ntxhais no ces xyov lawv puas nrog Hmoob tham li cas los yus tsis paub na, twb rov qab ua poj nrauj los tau muaj ob peb hlis no lawm thiab no. Ces Npliag niam kuj tseem twj ywm xwb ces ua cas tsaus ntuj zuag kiag xwb ces Npliag cia li ob hnoos ob hnoos tom txaj xwb ces Npliag cia li ntuav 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 ces ntuav tau ntshav ces Npliag mam hais Npliag niam los kaus Npliag cov ntuav ces kaus tag nrho ces ua cas Npliag niam los xuas kiag Npliag taub hau ces tsis yog kub luag, cas tib lub taub hau uas txias zias lawm xwb lauj, los xuas Npliag tej tes tej taw, xuas pob ntseg los cas tej tes tej taw txias tag li lawm ntag. Ces thaum no ces Npliag twb pib tshee na, zoo li pib ua npaws zoo cov tib neeg uas thaum yuav tuag tsis tuag yuav pib huaj cheej ntawd ntag. Ces Npliag los pib tshee me ntsis ua npaws ntawd ces twb hais rau Npliag niam tias zoo kuv no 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 ces Npliag niam tseem muab daim pam kho kiag rau Npliag vov ces Npliag niam tseem tias, Yog koj pheej mob ko ces tos kuv mus lob me ntsis tshuaj los kuv rhaub ib qho tshuaj rau koj haus tso no. Npliag niam tawm plaws mus ces mus de tsuag tsuag tau ib qho tshuaj los rhaub yuav tsuag tau ces nqa kiag los rau tom txaj xwb ces, hov yuv, Npliag twb tuag Npliag thaum twg lawm lauj. Tiam sis mas nyuam qhuav tuag sov so xwb tsis tau txhav li ntag. Ces tsa tsa ces Npliag tsis hnov ces mam hais Npliag txiv los saib ces Npliag twb tuag rau tom txaj lawm xwb. Ces tsis paub xyov yog ua cas li lauj, Npliag cia li tuag li no li lawm ntag ces Npliag niam thiab Npliag txiv mam quaj thiab mam nyiav lauj. Ces lawv tej kwv tej tij mam tuaj ces thaum no ces Npliag cov maum khub lawv thiaj mam tuaj ces lawv thiaj mam tuaj tham lauj hais tias, Npliag twb yeej tham tham li no rau peb mloog lawm es peb twb hais kom Npliag los hais neb ua niam ua txiv thiab kom Npliag tsis txhob seev seev txog Npliag niag qub hluas nraug ntawd lawm no Npliag puas los hais neb no ces thiaj tias, Ub, tsis paub li lauj, wb niag ntxhais no los nws yeej tsis tham rau wb, wb yeej tsis paub li ntag. Tej ntawm koj nyuam qhuav hnov nej tham xwb no. Ces tsis pom qab ua cas lauj, Npliag tuag lawm ces cia li muab Npliag ua tsuag tsuag kev cai dab qhuas xwb ces tau kiag ob hnub xwb ces cia li coj Npliag coj mus faus lawm xwb na. Ces txog thaum kawg ces Xyooj thiaj li ua dab rov qab los tos tau Npliag mus lawm no. Vim rau qhov tias Npliag ua poj nrauj los lossis ua ib tom neej tsis zoo rov qab los ces ho nco nco txog tej qub hluas nraug uas thaum ub ua nkauj ua nraug es nws zoo zoo rau yus ntawd ces yus ua lub neej tsis zoo los txog luag ho tsis muaj txoj hmoo nyob ua neej lawm ces yus pheej seev thiab yus pheej nroo txog luag ces luag ua dab ces yus seev txog luag lub npe thiab hais txog luag thaum twg ces luag hnov ces luag thiaj rov qab los xauj thiaj rov qab los tham yus ces thiaj los coj tau yus mus lawm no. Mas nyob rau zaj ntawm no mas kuj yog tuaj ntawm ib tug niam tsev uas hu niam Vam Tswb xeem Thoj no na, uas nws nyob rau 52 no. Mas nws kuj yog xa zaj ntawm no tuaj rau kuv kom kuv muab tham ua kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws ho tau mloog li no thiab xwb no na. Ces yog li no ces kuv twb muab koj tus ua niam tsev ntawm no zaj sab sij huam ntawm no tham los tau ntev ntev thiab ces kuv thov muab tham xaus tso tseg rau li ntawm no thiab xwb no. Mas kuj thov ua tsaug kawg nkaus rau koj thiab no na. Ces yog li no ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj sab sij huam lossis lwm zaj neej neeg na, ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws, nyob zoo.